Kebenaran. Aduh ya penyelecut, penyelecut. Si Ceple mah sia, aduh. Terus karena masih patah mah. Ya, udah. Urusan gua, mantu. Ini mau ngapain? Ini perlu kita. Ya, mantu. Burung gelatik naik mobil sedan. Terus Yang dua cantik, yang dua kayak orang edan. Siapa nih yang kupingnya caplang? Pak, burung gelatik mentok di kaca. Apa itu? Yang tiga cantik, yang satu tukang beca. Iya benar. Plang caplang caplang, plang caplang. Sekarang udah ada lagunya udah. Banyak nih, segala tukang beca. Kalau melihat dari foto tersebut ini mirip. Iya, ini udah pasti fotonya noh. Yang bibirnya belah cermek. Pak, udah Pak, saya nggak tahu nih. Kaki gua panas, woi. Ini mah romanya sentimen amat, Pak. Saya kan udah di dalam, kenapa suruh keluar? Woi, panas lu karet sia aja. Itu siapa itu? Hah? Gua jana di. Ada apa ngalangin kita? Ayo. Mentang-mentang udah subuh keras gua pegang. Tempat jinggal sih. Pak, maaf sekali lagi. Oh, dimaafin. Bapak mau apa, Pak? Oh, Ah, nanya gua. iya, Pak. Ya ilah. Atau lemparnya ke bawah sekalian. Ya iyalah, mak sama mantu doyan. Anak ngerongrong nih. Mantunya kurang aja. Jadi ustadz Al-Fatihah langsung walap dolin. Atuh gua mau aminnya ketelimeng. Ngomong orang kaya. Tanya, Mak, mau apa dia, Mak? Alijaya keramiknya tembaga. Celana bolong mau dipakai. Ini bapaknya kan saya ada apa sih, Pak? Oh ini. Ya. Oh salam kenal. Oh ya. Uta ya. Ye, si Torek. Namanya siapa? Mas Aman. Mas Saman. Ya, ini mantu saya. Nih. Mas Saman. Iya. Begini Mas Saman. Ah. Oh itu iring-iringan nama yang kupingnya caplang siapa? Ini pembantunya, iya pembantunya dia. Pembantunya ini. Pembantu dia, ini majikannya. Oh. Jadi ini kesini apa? Ini bujangnya. Iya atau yang benar? Saya ini mertuanya. Oh mertuanya. Iya. Ini siapa? Ini mantu saya. Ono yang bertiga. Cucu saya, anak saya. Lu jangan dicicil, le, ketojok lu. Ye, tangan gua panjang. Ini pas bener, Plek. Fotonya, Plek. Lu lihat tuh. Nggak salah, Bang. Dua itu, Bang. Ini siapa, Mak? Bapak mau ngapain, Pak? Nanya-nanya anak majikan saya. Namanya Bule. Betul. Bule. Ya. Lu jangan ikut campur urusan gua. Oh. Ini soal uang. Oh, soal uang. Iya. Tapi ini anak majikan saya. Anak majikan. Betul. Oh, sebab ini yang gua cari akur sama foto. Oh, bagaimana fotonya? Oh, ini ada buktinya. Kasih tahu, Plek. Lihat. Yang satu bongkok udang. Ma, sini, Ma. Yang satu rada nyamer dikit. Ini kita, kata dia ini fotonya, Mak. Lihat dia, Mak. Pak, sini, Pak. Kenapa? Kenapa? Mana, Mak? Itu sama. Mana? Bilangin mana? Ya. Itu. Lu bego kata lo. Ada apa, Uta? Yang nunjukin kalau ini masih bener. Lo kata-kata. Caplang, caplang. Gua gut-gutan. Coba tanya, Mak. Singkat cerita, Pak. Oh iya. Iya. Oh, ono yang berdua. Coba. Nih, gua ajak ngobrol. Ono lu perempuan lu. Udah terang, Pak. Nggak usah, Pak. Langsung aja begini, Bang. Hmm. Ini begini, mohon maaf sebelumnya. Ini siapa saya berbicara? Saya Ali Jaya. Oh, Ali Jaya. Saudara siapa? Si Laut. Oh, Mat si Laut. Japer Mat dan Japer. Mat Ceple. Maksud dan tujuannya? Oh, Bapak bertanya langsung kepada inti. Oh, jelas, karena saya pengen tahu. Datangnya saya kemari ingin mencari uang dan ingin tahu. Maksudnya? Ingin membunuh orang yang bernama Mai dan yang Krono. Apa? Karena gua makan gaji. Oh. Gua makan taruh 50 juta DP, 100 juta kalau memang sudah tercapai. Oh. Itu tujuan gua kalau Jadi pengen tahu. ini pembunuh bayaran. Ya. Untuk membunuh anak-anak saya. Oh, saya Kamu tidak tahu siapapun itu orangnya, gue udah makan DP. Oh, dia anak saya. Oh, anak sampai. Saya sebagai orang tuanya, palang dadanya, bela pati terhadap saya punya keluarga. Oh. Tahu? Bela Pati. Ah. Udah menjadi wajar saya Jelas. rasa. Ini hari bisa gua bunuh tuh anak, gak bisa tetap sampai di mana gua mau pertahankan, mau bunuh saya. Yang namanya seorang anak sampai Sekarang saya mau tanya sama saudara. Ya. Saudara Laut Iya. ingin membunuh kedua anak saya atas perintah siapa? Oh, jadi saudagar ingin bertanya, Iya, betul. siapa yang membayar saya? Ya. Pengen tahu apa perlu kita terangkan? Eh, Ah. jelaskan siapa yang 50 juta DP saya diberikan dari Ibu Rogaya. Wajar kalau ini hari gue pengen membunuh kedua anak saudagar. Saudara Laut. Iya. Lebih baik saudara Laut mundur dari hadapan Oh, saya. tidak. Apalagi saudara Laut sudah memakan gaji dengan saya. Itu adalah istri saya, uang dari saya. Siapapun yang membayar saya tetap saya akan laksanakan. Ini hari juragan lebih baik minggir. Duh, kaulah. Duh, kaulah. Duh. Oh, rupanya itu anak lu. Ya, jelas. Jadi lu pura-pura musafir depan gua. Gua pantang mundur. Gua jelas bela. Duh, kaulah. Duh, kaulah. Duh. Lawan nenek-nenek. Aduh. Duh. Bunuh no, bunuh, bunuh. Ayo bunuh, jawab, jawab. Ya dah. Bunuh. Ya dah. Ya dah. Bunuh. Oh, jarin dia ngomong, gue liatin juga mati napas sudah. Bunuh. Juga mati. Ya dah. Juga mati biarin. Mundur. Nggak bisa mundur. Gue perlu nih sama orang Ya dah. ngomong kayak udah begitu mati lu. Udah minggir dulu. Ya dah. Tidak ada. Gurih, Bang, gurih. Bunuh, tidak ada. Minggir. Hei, Nih hari lek kalau gua ngemenggal kepalanya nih bocah dua. Malu yang gua udah terima DP 20 juta dari Ibu Rogaya. Juta, tolong. 30 juta masih diutang PA. Jadi Bapak mau ngambil ini anak bocah? Nggak bisa, Pak. Mundur. Mamoyangnya aja nih man nenek-neneknya masih kuat. Lu bukan layak gua. Walaupun saya bukan layan Bapak, tetap saya nggak Bertahan. Bertahan. Kalau Bapak bisa ngambil pala dia, nih nenek-nenek saya matiin. Iya, udah sekalian. Terbalik, tidak ada. Minggir. Terbalik, tidak ada. Nang, Mak. Minggir. Gua mau Minggir. ambil, gua mau penggal dia anak. Berjanji mah. Duh, kaulah. Cukup udah ilmu lu ngelawan gua. Pulang, Pak. Sebelum gua ngemenggal kepala nih bocah dua nggak bakal gua Nggak bisa. Dia anak majikan saya, Pak. Lama saya kerja sama dia, Pak. Salah. Mati gua. Mati ribet. Duh, tak kuat. Tuh. Mantap. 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 Mau kemana? Mau kemana? Mak, Sekarang begini mantu. iya Mak, sekarang saya sudah tahu Mak. Nih lu sayang sama anak lu. Jelas saya sayang Kalau dengan anak sayang, saya Mak. ini lu usir. Sekarang. Mak, Pak, Hah? sekarang Bapak pulang ke rumah tangga Bapak. Iya. Itu bini Bapak yang di sono terserah Bapak. Mak, Ma, antar mantunya ayo. saya akan buktikan sama emak. Saya akan usir istri saya sekarang juga. Ayo, Ma. Ayo Mak. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.